Naaiv mbuo muoz-doic oc, mv deix se ndau wuov Huaav Nyungc Guoqv maaih dauh dorc nor ninh zuiz daaih bun naaiv dauh gu'nguaaz-fun. Nyei hnoi yie maaih norm video yie ziux yie mbuo naaiv lungh juangv daaih wuov, ninh mbuo oix zuiz deix lui nzuonx daaih bun naaiv dauh gu'nguaaz nor se zuiz duqv deix diqv dien nyaanh nor. Liuz heuc yie tengx ninh mbuo maaiz nor, ih hnoi yie mbuo, a'hnoi wuov yie mbuo i dauh mingh maaiz duqv deix lui caux norm muoc, caux i deix houc i laengc maah, caux laengc hei naaiv, daaih bun dauh gu'nguaaz naaiv biauv maaih i mapc gux fun. Haih, buangh mbuo kaaix muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv lungh yaac opv yaac juangv, yie mbuo mingh ndiev hei maaiz deix lui bun wuov dauh cun gueix wuov. Nyei hnoi maaih dauh dorc nor yiem Huaav Nyungc Guoqv, ninh gorngv oix maaiz deix lui bun naaic dauh cun gueix nor. Ih hnoi naaiv yie mbuo mingh maaiz diqv dien lui daaih bun dauh cun gueix, mbuo kaaix muoz-doic caux yie mbuo mingh mangc gaax oc. Naaiv yie mbuo naaiv lungh se deix ih jin hnoi se hnangv nor deix oc, mbuo kaaix muoz-doic mbuo mangc naaiv. Lungh yaac opv yaac juangv, mangc haaix lauh mv buatc haaix lauh. Naaiv lorqc. Naaiv oc, mbuo muoz-doic naaiv mv diuh se yie mbuo nyei jauv yie mbuo mingh hei naaiv. Yie mbuo mingh hei se hnangv deix. Naaiv opv opv nyei, yie mbuo zuqc hnangv deix dangh za'gengh buo maanz mingh cie oc. Zuqc dangh za'gengh buo maanz mingh cie naaiv yie zorqv diqv dien buoz cuotv daaih ziux dien daaih bun mbuo mangc. Maiv ziux mbuo muoz-doic maiv hiuv duqv orqc. Yie ziux diqv dien liuz hnangv. Naaiv oc, ih kaaix hnangv nor deix, lungh se hnangv nor deix opv, nzunc baav mingh cie daaih nziaaux hlo daaih mbuo mangc maiv haiz lo haaix beiv. Hnangv deix hnangv oc, daaih mingh taux ndiev hei, yie mbuo daaih aengx ziux daaih bun mbuo kaaix mangc. Naaiv oc, mbuo mienh muoz yie mbuo daaih taux ndau daaih. Yie mbuo daaih zorqv diqv dien nyaanh, yie mbuo daaih zorqv dien nyaanh daaih maaiz wuov lui-houx bun wuov dauh gu'nguaaz wuov oc. Naaiv biux ndau mangc gaax. Naaiv nor se cin horc hei oc, yie mbuo naaiv cin horc hei naaiv. Naaiv mbuo kaaix muoz-doic ndau se nitv ndau maaic orv norm dorngx. Naaiv ninh mbuo nyei lui-houx haiz nzueic haic nyei. Lui-houx nzueic, lui-houx zanc oc. Naaiv haaix nyungc lui-houx zungv maaih nyei, mbuo kaaix mangc naaiv. Yie mbuo cang yie bieqc taux kuv buatc lui-houx nzueic aqv. Ndau naaiv huaang bung se ninh mbuo maaic orv naaiv, maaic laai naaiv. Nitv ndau leih yietc i norm dorngx se mbuo naaiv daamh mienh naaiv, ninh mbuo ndau maaic ga'naaiv nzueic nyei. Mienh jangc mienh sieqv nyei zungv maaih nyei camv nyei. Mv deix zungv nzueic nyei orqc. Duqv bei hnyangx duan. Nzueic gorqv. Mangc gaax, kuaaiv daaih mangc gaax siouv nyei. Mingh taux kuaaiv mbuo. Naaiv hoz ga'daic naaiv. Yie kaaix. Siou nyei naaiv. O, siou aqv, orn diex. Naaiv made in Vietnam. Naaiv hoz nyei oc, naaiv hoz mbong, liuz mbong siou diex. Deix zungv horpc nyei bei, naaiv maaih zengv muoc naaiv orqc. Bei hnyangx maaih zengv muoc nyei. Nongx deix, mv deix se ba'ziex orqc. Mv deix se 200 maah, se zaangc bun zaangc deix mbuo orqc. Deix se 200 cin oc. 200 se zoqc 50 cin orqc. Zoqc diqv dien mbuo mbuox maah. Longc hlo nyei. Longc deix hlo fai? Longc deix hlo orqc. Se gaax, mv deix, kangx deix siouv orqc. Naaiv gu'nyuoz maaih zengv bi naaiv siouv siouv. Mv deix hlo mbu'ziex naaiv? Mv deix se 40 cin maah. Yietc nyungc zuqc diqv dien orqc. Horpc nyei deix. Yie kangx deix 40 cin caux deix 200, 240 orqc. Nor i deix fai? 40 cin ninh zoqc 10 cin naaiv, 30 hnangv, i deix se 60 maah, nor i nyungc. Nor deix i deix 60, 260. Yie kangx deix se mbu'ziex nyei orqc? 200. 210 nyei orqc. Mv deix baeqc hmz, mv deix 60 aqv. Mangc gaax maaih maanc nyei. Mangc gaax deix. Fai nongc norm, naaiv fai nongc norm mbuoqc. Nor hlo haic fai mv hlo? Mv faix. Mv faix. Ga'nziex hlo. Maaiz nor hnangv orqc. Nor se mbu'ziex? Nor 50 wuov naaiv se gengh siouv haic nyei. Naaiv bun dauh cun gueix naaiv ninh duqv mv deix lui-houx naaiv zungv laengz zingh haic dauh dorc aqv. Dorc naaiv yiem haaix nyungc guoqv ninh tengx mv deix lui-houx. Heuc yie mingh tengx ninh mbuo maaiz deix lui-houx zuiz bun dauh guaax nor. Se funx kaav nyanv. Mv laengh heix naaiv, bun duqv se horpc maiv horpc maiv horpc dangh daaih aengx dorh daaih yienc. Mv laengh heix se naaiv 65 cin oc. Mv laengh heix 65 cin. Caux deix a'cangv gorngv deix yietc kaaix se mbu'ziex cin oc. 275 cin caux mv laengh heix se 65 cin se 340 cin fai? 300 lengh deix orqc. Mv dauh dorc ninh zuiz duqv 15 ndorn. Ninh zuiz duqv 15 ndorn daaih, wuov 15 ndorn America nyaanh daaih bun yie mbuo tengx ninh maaiz deix bun naaiv dauh guaax nor. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih naaiv maaiz deix lui-houx naaiv oc. Maaiz lui-houx maaiz hei haaix, mv dangh juangv daaih. Ih hnoi yie zoux norm video wuov, bun mbuo kaaix mangc wuov dauh gu'nguaaz yiem yie mbuo biauv cun gueix wuov. Naaiv ih mbuo maaiz deix bun ninh oc. Maaiz duqv mbuoqc naaiv daaih yie mbuo dorh nzuonx mingh bun mbuo aengx yietc kaaix caux yie mbuo nzuonx oc. Mv deix yie mbuo aengx camv zengv i ndorn. Yie mbuo aengx camv zengv i ndorn se maaiz duqv deix ga'naaiv naaiv. I ndorn America nyaanh. Yietc zungv se faam aav lamh deix 400 cin mv deix naaiv. Hnangv yie mbuo bun zengv zinh se nzuonx aqv. Gan nyei mbuo. Gan nor se mbuo dorh zengv naaiv nzuonx aqv oc. Naaiv haaix lauh mangc mv buatc haaix lauh naaiv muoz-doic aac. Haih, mienh muoz, naaiv hitv naaiv yie mbuo mingh aqv. Yie mbuo maaic duqv naaiv juangv haic oc. Juangv yie mbuo hnangv nor deix nzunc baav maiv nangc nzueic. Yie mbuo maaic duqv ga'naaiv daaih, ga'naaiv ndatv ndatc nyei. Naaiv yie mbuo dorh zengv naaiv lui-houx naaiv, mv dauh dorc ninh heuc yie tengx ninh maaiz deix bun mv dauh gu'nguaaz naaiv. Yie mbuo zinh dorng faaux. Naaiv norm biauv naaiv oc, mbuo mienh muoz. Cun Gueix ơi. Cun Gueix. Wuov naaiv ninh mbuo zoux zangv naaiv orqc. Meih caux daaih biauv aqv? Koi gaengh bun yie mbuo bieqc maah. Deix mbuo biauv orqc. Taaih mbuo nyei bieqc daaih ni. Yie mbuo bun, naaiv mv zeiz yie mbuo bun lorqc. Naaiv se maaih dauh dorc nor ninh yiem huaav nyiec guoqv, yiem huaav Meiv Guoqv huaav ninh wuov zuiz daaih, bun deix lui bun Cun Gueix nor. Naaiv. Seix kaax orqc. Seix kaax. Kuaaiv daaih seix kaax. Seix kaax, seix ndorngx kaax yaac nyei, horpc nyei. Nziang daaih, yiem ndor. Yie kaax, mangc naaiv kaax nzueic nyei. Naaiv, ciex ndorm mingh zorngv haic. Naaiv maaih i maux gux fun ganh nyei biauv. I maux gux fun. Dapc zengv maanc kaax. Ganh ganh haih dapc maanc nyei. Nzueic nyei. Yie maeqc daaih oc. Mangc kaax horpc nyei. Horpc nyei. Dapc zengv i laengc, dapc zengv i laengc kaax. Zungv duqv. Naaiv deix i deix se houc siouv oc. Yaauc gorx oc, sortv jiez sin deix kaax. Duqv norm muoc yaauc. Aengx zungv zengv deix lui kaax. Deix liouh zungv jiex hnyangx mbae daaih nzueic aqv oc. Nzueic gorngv oc. Aengx houx ni? Zuqv zengv, zuqv zengv, maaih i deix houx. Nyiemc daaih zuqv zengv mangc gaax. Haih zuqv nyei? Haih nyei. Duqv ndorpc wuov? Zuqv nongx wuov? Yaac aqv orqc. Mv ga'nziex jorngv aqv nzuonx. Zuqc muangx muangx gux gorngv nyei mbuo oc. A'hneiv yie mbuo, meih kungx nyimv hnangv, meih kungx a'luonc nyimv hnangv. Duqv nyimv mbuo? Naaiv kaux la'buoqc yaac nyei. Lov duqv la'buoqc nyei. La'buoqc dapv dorngh wuov. Orqc. Laih yie kaax. Mangc naaiv maah. Nzueic gorngv orqc. Naaiv mbuo muoz-doic oc, mv deix se ndau wuov, huaav Nyungc Guoqv maaih dauh dorc nor ninh zuiz daaih bun naaiv dauh gu'nguaaz-fun. Nyei hnoi yie maaih norm video yie ziux yie mbuo naaiv lungh juangv daaih wuov, ninh mbuo oix zuiz deix lui nzuonx daaih bun naaiv dauh gu'nguaaz nor se zuiz duqv deix diqv dien nyaanh nor. Liuz heuc yie tengx ninh mbuo maaiz nor, ih hnoi yie mbuo, a'hnoi wuov yie mbuo i dauh mingh maaiz duqv deix lui caux norm muoc, caux i deix houh i laengc maqv, caux laengc hei naaiv, maaih deix bun dauh gu'nguaaz naaiv biauv maaih i mapc gux fun, maaih i mapc gux fun ganh hnangv ninh mbuo ginc zungv juangv deix nyei nor. Zungv laengz zingh taux, da'yietv laengz zingh taux dauh dorc yiem huaav Nyungc Guoqv wuov, zungv zoux duqv yietc diuh kuv sic taux ih hnoi nor yie mbuo zungv naaiv sic laengz zingh aqv. Dauh gu'nguaaz zungv duqv lui siouv duqv houh siouv duqv muoc siouv haic aqv orqc. Laengz zingh camv oc. Cuotv guai aac, laengz zingh a'dorc oc nor kaav. Mangc zeiv naaiv mbuo. Hitv se yie mingh doqc sou yie yaauc nyei nor. Zuqc zeiv mingh doqc sou nor. Muangx a'gux gorngv. Duqv siang-lui se zuqc muangx a'gux gorngv mbuo. Maiv duqv nyimv, maiv duqv caux a'gux nzang jaax oc. Oc. Naaiv dauh se, wuov deix, naaiv dauh se gu'nguaaz-fun nyei mapc gux. Duqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc kaaix muoz-doic, laengz zingh dauh dorc zungv zuiz duqv deix lui-houx daaih bun naaiv dauh gu'nguaaz. Naaiv yietc kaaix, naaiv maaih eix maaih deix houx, maaih deix maaih lengc maanc nor. Naaiv deix naaiv siouv siouv nyei aqv, gengh siouv haic mv nzuonx. Se lui-mbong. Yietc kaaix se lamh deix 400 cin aqv. Deix se gorngv bun mbuo yietc kaaix muoz-doic hiuv duqv orqc, mv dauh dorc ninh zuiz duqv 15 ndorn nyaanh nor. Yie mbuo aengx tipv zengv i ndorn se duqv mv deix naaiv yietc kaaix hnangv nor deix oc. Laengz zingh taux mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo zungv mangc aengx caux zengv oix zuiz taux mv biauv jaa-dingh nyei waac, laengz zingh taux dauh dorc oc, laengz zingh camv-camv nyei. Ginv zuqc taux ninh mbuo haaix dauh zungv maaih qaqv siang-hnyangx, zoux haaix nyungc zungv jangx ziouc orqc, baengh orn oc. Biaa dangc juangv daaih se yie mbuo haaix dauh zungv hnangv nor deix oc. Yie mbuo se yietc kaaix hnangv nor deix, buov zengv douz, nzauh douz naaiv. Yietc kaaix hnangv nor deix, maaih i microphone gaax gaax. Zungv hnangv nor deix hnangv yie mbuo nzuonx aqv oc, aa deix. Yie mbuo nzuonx aqv. Tengx dauh dorc dorh duqv deix ga'naaiv bun Cong Gueix. Cong Gueix ceix zengv nor, cảm ơn nào. Maiv haih gorngv, gorngv cảm ơn nor maah. Yie mbuo nzuonx oc. Duqv nyei mbuo oc hnangv naaic. Duqv nyei, yie mbuo nzuonx aqv. Duqv guon za'gengh oc, zorngv haic. Duqv nzuonx oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc kaaix muoz-doic. Yie zungv laengz zingh taux mv dauh dorc, meih zungv zuiz duqv ga'naaiv nzuonx daaih bun yie mbuo, yie mbuo zungv bun duqv mv dauh gu'nguaaz aqv. Laengz zingh camv-camv nyei oc. Gengh zuqc taux dorc nyei biauv jaa-dingh dauh dauh zungv baengh orn, ziex siang-hnyangx. Laengz zingh camv. Bye.